Bhí ar thart ar chéad duine in Murcia in dheisceart na Spáinne a tithe a ágáil marall ar dóiteán mór sa geantar. Thosa an dóiteán i barc réigiúna Carrascoy agus Elval trónúna de Máirt, agus bhí deatach teamh le feiceáil san air garda chathair Murcia dá mhór. Cuireann na húdaráis chuí ar an eolas faoin dóiteán den chéad uair ag a 3:00 trónúna de Máirt, agus scap na lasracha go haint sciopí ina dhí sin. Marall ar an bhásra tírim na gaeilge láidre agus teochtanna cóthaird le 40 Celsius. Cé gur an dóiteán an garda thithe áirithe, bhí na seirbhísí eigeándála in an cosca chur ar na lasracha dul chomh fada leo, agus níor gortaíodh go donna duine ar bith. Bhain na seirbhísí dóiteáin úsáid as príobáin mhóra uisce chun dul an nglaic leis na lasracha, agus a 7 níthil an dhéanamh acu chun an tine a bhuacha. Drastal níos mú ná 300 duine idir saidrí agus córácóirí dóiteáin ar an láthair, agus dúirtú na 1,000 lítir uisce ó helicopter chun dul an nglaic leis na lasracha. Tá thart ar 167 hectar talún dóite, agus cé ggóil si faoi smacht ag na húdaráis anois, níl na lasracha ar fad muachta.